İdiopatik pulmoner fibroziste hastaların en önemli şikayetleri kuru öksürük, hareketle daha da belirginleşen nefes darlığı ve bununla ilişkili çabuk yorulma ve halsizliktir. İPF hastalarında hastalığın ilerlemesini durdurmak ve bu şikayetlerini rahatlatmak için kullandığımız akciğer sertleşmesini yavaşlatıcı ilaçlar dışında hastaların doğru ve uygun şekilde sık aralıklarla küçük porsiyonlar halinde beslenmesi, mide şişkinliğine yol açacak gıdalardan kaçınması oldukça önemlidir. Nefes darlığı, halsizlik ve yorgunluk için akciğer rehabilitasyon programı ile güvenli bir şekilde egzersiz yaparak hastalarımız hareket kapasitelerini arttırabilirler. Akciğer rehabilitasyonu ile bu konuda deneyimli bir eğitmen eşliğinde nefes alma teknikleri, solunum ve vücut kas gücünü arttıracak egzersiz programları ile bu şikayetlerinin hafifletilmesi ve hastanın kendisini daha iyi hissetmesi mümkündür. İPF hastalarında nefes darlığının neden olduğu hareketsizlik, kemik ve kas içeriğinin, kalp ve akciğer fonksiyonlarının hareket yeteneğinin gittikçe azalmasına neden olur. Egzersiz ile kas kuvveti artar, kas dayanıklılığı artarak daha uzun mesafeler yürünebilir. Nefes darlığı hissi azalır. İPF hastalarında zaman zaman akciğer damar basınç yüksekliği de hastalığa eşlik edebilir ve var olan nefes darlığını daha da arttırabilir. Bu durum varlığında ek tedaviler düşünülebilir. Genellikle kuru vasıflı olan öksürük şikayeti İPF hastalarında önemli diğer bir şikayettir. Öksürük giderici ilaçlar bu amaçla denenebilir. Yine öksürüğe neden olabilecek ve İPF hastalarında sıklıkla eşlik eden reflü varlığı ortaya konursa gerekli ilaçlar hastaya önerilebilir.